Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, yaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Bara'na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda tau panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna e sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa waktu-waktu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Yarega sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro, iyanaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tennaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya kongka tau pannennungangi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai pa marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingngemi tu. Yasengnge tu mabela macawe, pappeneddingngemi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawei. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi kan makkeda onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Kalau tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sekadar lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringerranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silahkan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakanni ro. Ita toli tuli makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okkui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de na makanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne e natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja na bappa tae nappaki massu. Aja na bappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangnge ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yelengi syafaat okko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Ah, iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni baliwi bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yase'i salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattangangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutu'i korangnge, tatutu'i. Tapappisaui mangajie, ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matite mangaji matokka aja, napabbisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e, tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba mallau lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa tima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai mallau lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat tellau Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nagasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namomani hallao galungnge, namomani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahang ya. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe itu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakang memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Ke sahaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasia jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matennanni pappeneddikku. Ise surugani." Coba.